nous a mis des lunettes barbelées, non pour nous empêcher de voir, mais pour qu'on sache que nos regards sont interdits. Nos paroles ont été déformées. On a cousu nos lèvres avec des élastiques, afin que nos sourires n'aillent pas trop loin. Au fond de notre gorge étroite est une rivière asséchée, où s'essoufflent les mots des autres. Depuis qu'on nous travaille le corps, nos cris se font aussi douloureux que la blessure. Dedans, dehors, c'est toujours le même, le mauvais côté de la grille. Les forçats affranchis ont ôté leurs rayures, mais ils ont conservé l'uniforme et se nomment apôtres de l'exil. La prison ouverte est leur église. Dehors, dedans, où qu'elles aillent, nos jambes sont des clôtures. À chaque fois qu'on s'éloigne, on parque. Nos mains sont devenues des gants. Nos caresses de grands oiseaux effarouchés qui prennent le ciel pour un avion fantôme. Nous sommes libres, quelqu'un y veille. Nous sommes libres, mais nous allons dormir entre des murs, notre sexe tombé sèche au grand jour. Celui des filles a disparu, volé par des enfants qui partent naître ailleurs, de vrais enfants, et non plus ces maladies qui nous poussaient dans le ventre. On nous a mis des lunettes barbelées, non pour nous empêcher de voir, mais pour qu'on sache que nos regards sont interdits. Nos paroles ont été déformées, on a cousu nos lèvres avec des élastiques, afin que nos sourires n'aillent pas trop loin. Au fond de notre gorge étroite est une rivière asséchée, où s'essoufflent les mots des autres. Depuis qu'on nous travaille le corps, nos cris se font aussi douloureux que la blessure. Dehors, dedans, c'est toujours le même, le mauvais côté de la grille. Les forçats affranchis ont ôté leurs rayures, mais ils ont conservé l'uniforme et se nomment apôtres de l'exil. La prison ouverte est leur église. Dehors, dedans, où qu'elles aillent, nos jambes sont des clôtures. À chaque fois qu'on s'éloigne, on parque. Nos mains sont devenues des gants. Nos caresses de grands oiseaux effarouchés qui prennent le ciel pour un avion fantôme. Nous sommes libres, quelqu'un y veille. Nous sommes libres, mais nous allons dormir entre des murs. Notre sexe tombé sèche au grand jour. Celui des filles a disparu, volé par des enfants qui partent naître ailleurs, de vrais enfants, et non plus ces maladies qui nous poussaient dans le ventre. Tu n'as donc pas vu le jour? Tu n'es donc pas né? De tout ce que tu as su, rien n'a franchi l'aube. Et ta robe d'ange n'a pas encore d'accroc. Tu arranges tes plumes, afin que le vent ébouriffe quelques-uns de ces souvenirs rebelles à ta mémoire. Tu t'accordes à l'ici, au plus bas. À des murs maladroits tu offres une maison avec serrure, où accrocher les notes creuses de tes mots. Des descentes de feu le long des cimes ajourées, des remontées de pluie sur les parois des verres opaques, des stagnations d'instants. De ton toit, tu es la pente fanfaronne, et tu bois l'alcool des visages que tu mets à vieillir dans tes caves. Tes yeux brillent comme des soleils tristes d'avoir à retourner demain au même endroit dans le grenier sombre du ciel. Alors tout recommence. Le corps dans un chapeau, tu égrènes ta peau, et tu parles une langue morte depuis peu, une langue de feu éteinte au jus de tes paroles. Toujours, elle passe sa main dans ton dos, la liberté ravie de n'être pas à toi. Elle entre en criant dans ta douleur, comète versant son sable dans tes trous. Elle te visite le musée, elle te sort par l'aiguille du corps et par les yeux. Sur elle, tu en sais davantage que les fenêtres, mais tu aurais bien mieux fait de les franchir. Tes prisonniers te font la cour, et tu restes cloîtré, pauvre trousseur de clés. Dis, combien veux-tu en enfermer dans ton rêve ?